Pertanyaan mahita. Asini roh hamadi hamu dohot dame sian debata mata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Atan di bata nama kuling hita nagabe ujahan ni parpungwata di bagasan boronginon ni ma pertangyangan lingkungan manang sektor lang adong di huriata HKBP bongbonganon dienit sian atan di bata natar surat di opat Musa 20 sada mamuka sian ayat opat satu ayat sian songono mahatan di bata bisi tapi huti hukma di bagasan rohat tabe. Jadi borhak manasida sian dolok hor manulus dalan dopak lautarung asa mangaliat pasiding luat ni halak Edom gabe murhingma rohani bangsoi di tongah dalan. Dungi marungutu ma bangsoi dopak debata dohot dopak si Musa. Puasa tungtogi honomu hami nakok sian Misir asa mate hami di halongonanon puroha aiso manang adong sagu-sagu manangaik dison jalanunga gine-gine ate-ate nami mida sagu-sagu nagia-gia kanon. Dungi ditongos Jahoba ma tutonga-tonga ni bangsoi ya kaulok tulung api akan nama marguti bangsoi gabe marmatean macai torok sian Israel. Dungi robe ma bangsoi manopot si Musa akanin nama nunga mardosa hami ala namarungutung tami dopak Jahoba dohot dopako martangiang mahotu Jahoba asa dipadau sia kami ulok tulung api. Jadi martangiang ma si Musa mangudihon bangsoi dungi Roma hatani Jahoba baik kamu ma dihosada ulok tulung api jala sakotom mai tuhau partonggol ia adong manang ise nahona paragut jala dibereng tusi ikon mangulu ibana. Jadi di sumas si Musa masada ulok siat tobaga jala di sakotom mai tuhau partonggol jala ia adong manangise na pinargut niuloki jala dibereng dopak ulok tobagai laos mangolu ma ibana itu sahat ni turpuki damang dainang songoninang naposobulung na hinaholongan di bagasat Yesus Kristus Tuhatai ia turpuk jamita nama kuling hita di bagasan boronginon ima udut ni perdalanan ni bangsa Israel dung haruar nasida sian habuangan Babel mardalan di halongonan mardalan di parrosihan di bagasa turpukon di babotodo tuhita di na pinahosing ni si Musa perdalanan ni bangsoi asa unang pajupang nasida dohot halak Edom alai songon nama nulus ma sian dolok hor dopak lautarong mitor tubu do di nasida ungut-ungut nasidai marisihon patuduhon naso prosea nasida tupat donganion ni demata Jahoba lupa nasida digogo ni demata napaharwarhon nasida sian parhatobanan Misir nungaleleng ungut-unguton lausido ungut-ungut namiat di bagasan rohana sida molo sopas di bagasan rohana sida saleleng di pardalanan di tano halongonan nasida puasa tungtugi honomuna hami haruar sian Misir asamate hami di halongonan horoha so manang nadong di sosipanganom aik sinu mo pedang adong alamang alang manna penasida
nunga gine-gine, nunga gia-giaan pakilalan nasida. Inorhon ni umut-umuti dungi di tongos Jehovah ma tu tonga-tonga ni bangsoy ka ulok tulungapi laho mamarguti bangsoy manangise halak na marungutungut Roma ulok tulungapi laho mamargut na marungutunguti dungi mate may bana hinorhon ni gabi sadar mabangsoy dungi robe mabangsoy manopo si Musa akanin nama nunga mardosa hamiala na marungutungut tami dopak Jehovah nang dopako halani martangi yang maho tu Jehovah laho mangudiho kami asang giat di padau siak kami ulok tulung api di pangiduan ni bangsoy di halaputi si Musa lo nang dipasumpu si Musa nang pe takas do sa sitong na diboto si Musa halak parungutungut do bangsa Israel martangiang do si Musa lahu mangudihon bangsoy tu debata Jehovah dia lusi debata Jehovah do tangiang ni si Musai songos sahalak na manguluhon bangsa Israel haruar sian parhatubanan Mesir manugihon nasida mangarahon nasida mardalan di halomonan mardalan di parhorsihan dungi Roma hata ni Jehovah tu si Musa songonon bahem madiho sada ulok tulung api nasian tumbaga jala sakot tomay tu partonggol manangise halak na adong siya tonga-tonga muna marungutungut molo di pargut ulok tulung api ape dibereng iba na muse tuhau nagabe sakotan ni ulok tubaga na pinaulimi gabe mangulu maiba na muse amanginang songoninang naposobulong na hinaholongan di bagasa Jesus Kristus hatay pardalanan ni bangsa Israel haruar siantano Mesir mardalan di halomonan di parhorsihan tudus songoni do pardalanan ni sadok halak na porosea di sadok portibion nguluton na mardalan do hita nguluton na haruar do hita sian parhatubanan ni dosa na pinalua ni debata do hita sian gaboliso ni dosa alai dang sadar hita na pinalua ni debata di bagasan Jesus Kristus tu hatay ia ulok tulung api itu dos doi bisa ni dosa nama korkon hamatean ay di do di hata ni tu hatta di rom onom ayat 27 upa tinuhor ni dosa do hamatean ulok tulung api nama marguti halak nama rungutunguti tudos doi bisa ni dosai dosa hinorhon ni pabahenan nasodingkan diadopan ni debata dinan disuruh debata si Musa laho patupahon lau paulihon ulok tumbaga nasinak koton na tuhau partonggol tudus doi somon gobaran ni debata na paluahon hatol mau disadok portibion hau partonggoli gobaran ni anak ni debata doi ima Tuhan Yesus Kristus nang pola mate tarsilang idolok Golgata di hau pinar silangi
manangise halak nang mardosa songon na pinargut niulok tulung api di bagasa tupukon alayolo marnida hau partonggol ingan hajong-jongan niulok tobaga na pinauli ni si Musay tudus doi tu halak na mangulu di partikian nuengon nalak nang mardosa alayolo uduk mangida tu hatta Tuhan Yesus nang mate di hau pinor silang lahu manunggu sita sian hamatian lahu paluaho kita sian naka hadosota damang day nang hinaholongan di bagasa Yesus Kristus tu hatay marhite turpukon naing diigil sa tonga-tonga ni ngulu ni halak na prosea di sadok portibion manang di dia pemaringanan. Orang yang bersungut-sungut adalah gambaran orang yang tidak percaya kepada Allah Bapa. Halak na olo marungut-ungut di bagasan nguluna ima halak na so prosea di panarihono ni debata. Nangpe di bagasa turpukon nunga takas nian di pakilalahon bangsa Israel hagogoon ni debata na pinatuduhon na marhite si Musa lahu parwarhon bangsoi sian perhatubanan Mesir dangadong hagogo dia penaboy paluahon bangsoi sian perhatubanan Mesir dangadong hagogo na hape di pertibion naboy paluahon bangsoi sian perhatubanan Mesir ido manginang nanayang si ahonota dangadong hagugu dia pe di pertibion naboy paluaho kita si anaka hadosota dangadong hagugu manangaha pe di pertibion nadapotita naboy paluaho kita sian ragam ninasa parukilota holan di debata Jahoba doi dapota di bagasan Yesus Kristus tu hatai alani di bagasan turpukon molo di batu duhod do rupani di naro halak Israel aladung masa na masai pabotoho tu si Musa nunga mardosa hami dopak Jahoba nang dopak ko ala marungut-ungut tami atau ngudihom mahami atau martangiang mahoto de bata Jahoba ang giat asa di balua hami sian nama saon ima pangidoan ni bangsoi cala di bagasan turpukon boy masa doi di tonga-tonga ni nguluta molo tung mol peta adopi molo tung borat peta pikirin molo tung macai borat pe talugahon ngulu ni parrumah tangkau ngulut ta sigano pari tarlumubi pakorhon ni pandemi virus COVID-19 non tang adong hagogoon nabuy dapat tita di portibion dangadong hagogoon na tupaluhok kita sian hamorono holan di bagasan Yesus Kristus do dapat tita hagogooni holan di bagasan Yesus Kristus do dapat tita haluoni para siro hado debata pardenggan basa do debata alani diarah turpukon do hita manginang songoni nang naposo bulong pardalanan ni bangsa Israel di parhorsihon dudus doi tu pardalanan ni halak na prosea di sadok portibion manang nasa dia lelengope hita di luas de bata mardalan di sisik ni hasianganon totong mata haposi de bata Jahoba totong mata haporsea de bata Jahoba na mangalehot tu hita
ragam ni pasu-pasu pardagingon nang parto diope. Napaluaho kita sian ragam ni hamolon na adopi di pardalanan ni ngulutta si ganupare. Namadongani hita uju takutak kita, uju biahatok kita. Ala ni akan masa di tonga-tonga ni portibion. Namangale hugogo tu hita jupa gale hita. Namangapuli hita uju mangadopi arsak ni roha hita. Atong debatama namadongani mangaramoti margugoyo kita di bagasan pardalanan ni ngulut si ganupare. Amin. Pertanyaan ni. Ulahon nami dapat mandok muliate tu ada pamuna sunba diele Jehovah debatama nami ala di partikian na jopokon upake hami laho marsau tole Tuhan. Laho macalo bohal ni partodion nami marhite-hite pertanyaan napi natupa ni uriam sehari seminggu. Atau ngali Tuhan nunga hutangi ho kami hatami. Imana gabe bohal di hami. Bohal ni partodion nami. Nang pardagingon nami. Asa margogo hami Tuhan. Asa malua hami Tuhan. Mangadopi hamaulon. Mamulus hasusaan na huadopi hami di tonga-tonga ni portibion. Mulu tunga-donga itu hasil tonga-tonga ni ruas ni huriam na marasahi tasi roham. Apeho tangamu nago kuaso ya di Tuhan. Na badiai laho masuk-masuk pamatang ni saluhut akar ruas ni huriam. Mama sumasu aka obat na pinakke manang na pinangan na sida. Asa marhitili Tuhan taruli pasu-pasu na sida. Di hamamalum ni parsahito ni pardagingon nang partodion na sida pe. Malutunga-donga itu hasil tonga-tonga ni ruas ni huriam na marukil. Mangadopi hamaolon. Borat parsorion ni ngoluna. Unang loas sami Tuhan, unang loas nasida Tuhan. Mangalului haluan, mangalului hagogoon. Asa malua nasida sian hamoloning. Alai marhite todim di porbadia. Arahon togihon taiti roha pikiran dohon ate-ate nasida. Lahumanada hodo ale de bata Jehovah pargogo na suatu dosa. Na sumarikon ngulu nami si ganupare atau ngali Tuhan hatami nang hutangi ho kami uhir kon mai tu kami ganu asa unang pola na tumangi ho kami ali Tuhan alai laho mangulahon nani igil ni hatami di bagasan pardalanan ni ngulu nami si ganupare angkiat asa gabe taruli hami Tuhan dia ka arta harajong na pinarem di hami ganuk marsada-sada marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus atau ngurasi hami Tuhan sesaluhu tak kadosa pangalason nami asa tama hami gabe hasahatan dohot haboran ni ragam ni pasu-pasu ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jalo matangiang pangidon namion hobar tulong ni roham asiroham di hami amin.